Vlogmas Day 2. Bienvenida a Vlogmas Day 2. El día de hoy inicié mi día súper tempranito porque estuve como invitada en el podcast Libre y Sin Temor. Así que tempranito a las 8 de la mañana tenía que ya estar lista para poder conectarme a este podcast donde estuvimos platicando un poquito acerca del vision board o el tablero de visión. It was such a nice time. It was so lovely conectar con la host Maxi. So that was really nice. Ahorita creo que ya son las 9. No sé qué hora es. Ya, faltan 2 minutos para las 9. Tenemos un día muy emocionante porque aparte de realizar esta entrevista, te cuento que hoy voy a verme con Mayra y le tengo un regalito. Todavía no está listo. I need to put it together. So maybe I can, you guys can help me wrap it. So we're going to wrap that up. I do want to decorate my Christmas tree. Quiero decorar ese arbolito que quedó pendiente ayer. So vamos a ver cómo nos va el día de hoy. Sigo con mis pantuflas del día. Aquí nos quedamos yesterday. No abrimos todo lo que compramos, pero aquí están las Barbies que compré para el Toy Drive. Luego se las enseño. Aquí están estos me encantaron, like stationery sets de Mario y de Coco Lemon. Eran los que quedaban si no me hubiera traído más, pero en esa tienda era todo lo que había. Esto es de Home Goods. Miren mi cabello. Se le pegó aquí, guácala. Home Goods y TJ Maxx. Es la misma tienda, 2 en 1. Son algunos regalitos que compré. Pero también, what is this? Oh, para mi cara. Toner. Aquí tengo más. Todo lo que les enseñé de Hobby Lobby. Bueno, antes de comenzar como a abrir todo y a decorar esto, lo primero que tenemos que hacer es limpiar. A lo que me refiero es que todavía, qué vergüenza, todavía tengo todas las decorations de fall, de autumn, de Thanksgiving, así que tengo que limpiar la mesa, quitar todo esto. Además, todavía tengo las decoraciones de otoño, miren. Aquí está la pumpkin todavía, el candy corn. Así que tengo que guardar, quitar todo esto. Y aparte, tengo que reemplazar este y quitar esto. So let's start by that. Miren cómo se ve. Probably watching Christmas movies. I love it. Me encantó. Tengo este container y aquí es donde voy a guardar todas las cosas de otoño, de Thanksgiving. Todo va a ir aquí para guardarlo hasta el próximo año. Voy a comenzar con esta pumpkin. I love this pumpkin. It's so cute. Pero se nos va. See you next year. Beautiful pumpkin. Ahora estas pequeñas pumpkins. Goodbye, pumpkin. I love this pumpkin candle. And this is the pumpkin spice latte. También se va. But we can use them next year. Así que. Here's my autumn wreath. Miren qué hermoso.
I got this one at Walmart, si no me equivoco. Y está súper lindo. Lo voy a guardar para el próximo año. Porque sí me gustó muchísimo. It's so pretty. Ok, logró entrar así como de ladito. Y ahora voy a guardar todas las flores que tengo de esta temporada. Estas sí las voy a envolver. We have to be very careful because this is glass, so I am going to protect them. Okay, maybe we can fit these on this side. I think we're done. Eventualmente, I'm gonna create labels so that I can put them on the side and I can know exactly what's in these boxes. I have so many of them, but they're not labeled. So every time that I do need something, es como que tengo que estar abriendo y viendo. Necesito comprar un label maker para que se vea bonito, pero así es como terminamos. Estamos haciéndole reset. Voy a lavar los manteles, lo de la mesa que todavía quedó. I need to clean that. Y ya cuando lave los manteles, también voy a lavar el tapete negro. El tapete negro que le pongo abajo en la entrada que les mostré, lo voy a lavar. Ya cuando estén lavados, ya los doblo y los guardo limpiecitos para que el próximo año estén listos. Ok, esto es lo que le agarré a Mayra. I got her a beautiful candle with the letter M for Mayra. And it smells so good. I'm trying to open it. No puedo. Ahí está. Huele tan rico. Y miren, está bien pesada. It's so beautiful. So, I got her a candle. Y también no puede regalar una candle sin su lighter. Así que un encendedor eléctrico. I'm obsessed with them currently. So, I'm going to give her this. Plus, le compré una scarf. Look at this. It's so soft. It's so warm. Me encanta la tela. Así que le compré una bufanda. Solo voy a dar la bufanda, la velita y el lighter. Último le voy a agregar esto. Este es un journal. Dice, she has grace in her heart and fire in her soul. For Mayra. Para que le ayude a estar al día con sus metas. So she can journal if she's reading the Bible or just whatever. She can use the journal, the scarf, the candle, and the lighter. That's her cute little gift this year. El problema ahora es que no sé dónde tengo las cajitas y las bolsitas para los regalos. Voy a tener que llevarme las cosas así y pasar por ahí a una tiendita a comprar una bolsita de regalo. Voy en camino a comer con Mayra. We're gonna have our traditional brunch, Christmas brunch. Cada año escogemos un lugar diferente, compartimos regalitos, and today is that day. So, ella escogió, what we try to do most of the time is, una vez ella viene a Orange County y yo voy la siguiente vez a un lugar en LA, porque ella vive en Los Ángeles, para que así no se nos haga como muy pesado. So, ahora, las últimas 2 veces ella ha venido para Orange County, así que ahora a mí me toca ir para Los Ángeles y nos vamos a ver en la ciudad de Downey. I used to work in Downey, así que no estoy muy familiarizada con la ciudad, pero sé dónde está. Okay guys, I have a quick update for you. I made it to the place where we're having brunch and Myra's running late, like 30 minutes late. And I'm starving. So I just went ahead and ordered to kind of get started, and then whenever she gets here we can just continue trying different foods.
Algo que me encanta de Myra es de que cuando nos juntamos, básicamente siempre a comer y probar diferentes comidas. Así que I'm just gonna get started a little bit before. Y update regarding the present, no lo envolví. Me vine como 1.5 horas de camino. Ya dije, de aquí a que busco una tienda. Cada año le doy un regalo y se lo envuelvo bien bonito. Así que este va a ser como el primer año que no se lo envuelvo así bonito. But it's fine, she won't mind. So I just brought it in the Bath and Body Works bag that I have. So, yep. I actually ordered chilaquiles and they told me that breakfast was over. So they only serve breakfast until a certain time. It's already 12, it's noon. So I wasn't able to order that, unfortunately. So I had to order like a panini, avocado chicken panini. My avocado chicken panini. I did order some sweet potato fries, hummus, my pita bread. Y me falta mi cappuccino. There we go. Ordené un cappuccino con un splash de hazelnut. Today we're doing brunch with the one and only, my dear Myra. And this has been like our tradition, right? Like every year we choose a different place, we do brunch, and then we do like a little gift exchange, and then we talk all day. We talk all day, we try different foods, we share our food y todo. Así que you're doing Vlogmas, right? I am. In your channel, so what should we expect from your channel this month? Craziness. Well, mommy duties. Yeah, mommy duties, and more like cooking and trying to stay home for the holidays. Oh, I love it. Yeah. So we're gonna go ahead and put her handle right here so you guys can go follow her. If you're into like mommy content, you're gonna love it. And yo ya estoy comiendo, ya casi termino. She hasn't even started. But what did you order? Let's do Pita. I got a latte. It looks so pretty. Yours had a heart and mío no tenía heart. Tenía como a Christmas tree. Like a Christmas tree, pero como they tried. Yeah, and it comes with a biscotti. So yeah, we're meeting up. We are gonna chat and we're going to eat our yummy food. What did you Cappuccino. get? I got a cappuccino with a splash of hazelnut. Ooh. I know. Hazelnut. Perfect for this weather. You want to cheers? Yes. Let's cheers. Oh, is this Vlogmas Day 2? Yes. Okay. Vlogmas Day 2. Otra vez Vlogmas 1, 2, 3. Vlogmas Day 2. We already did like our little gift exchange. So she got me a bunch of makeup stuff. So I don't have to buy makeup for like a whole year, basically. So I got a bunch of makeup stuff. We already did that outside of camera. But we're enjoying our lunch today. Yeah, and then we're gonna show you our stuff like later on once we're home and like relax. Exactly.